Ngelekile avalanche of grace, gama lam ndimthenjiwe molweni. Namhlanje isifundo sethu sisifumana kwincwadi yaseKorinti, 1 Corinthians 13 verse 11. Sive uba upostile uPaul usifundisa uthini na namhlanje. Oko bendingumntwana, bendithetha okomntwana, bendiqonda ngokomntwana, bendicamanga ngokomntwana. Ndithe ke ndakuba indoda ndazibhambisa izinto zobuntwana. Uyasifundisa ukuba xa sifumana usendiso, sifumana uYesu njengomsindisi wethu nenkosi yethu, sijike indlela ebesiphila ngayo. Renewal of your mind. Ujike indlela le ocinga ngayo. As the man thinketh, so is he. Sijike indlela ebesiphila ngayo, sisuke izenzo zethu zijongane ngoku noYesu. Senze izinto ezizawukholisa uYesu. Sithi noba siyagula, singathi hayi asazi uba sizawuthini na. Sithethe ukuphila. Sithi by his stripes we are healed. Ngemivumbo yakhe siphilile. Sithi xa sidibana nengxaki, sithi we are more than conquerors thina. Singabanqobi, sizawudlula. Sithi xa sigula, sigulela ukufa. Sithi akho sixhobo esilungiselelwe thina esawuphumelela. SinoYesu thina. Uzasilwela akule. Indlela entsha yokuphila yokholo leyo. Singakhulumi nje. Ungathethi nje into ezasohlula ezasenza ngoku ingathi asisindiswanga. Ingathi ngoku asiwafumananga amandla evangeli. Ingathi ayikho amandla kwevangeli. Linamandla ivangeli kaJesu Kristu. Linamandla ilizwi lakhe. Lingumlilo. Liyamura. Akuzusoloko kunjalo xa uthemba uYesu naxa umamkela. Nkosi kakhulu.